Whiter than snow, deeper than the ocean, wider than the sea, higher than the mountain. Encwadini ya-Isaiah chapter 41 verse 10 lithi iBhayibheli, ungesabi ngokuba mina ngenawe, ungapheli amandla ngokuba mina nguNkulunkulu wakho. Ngiyakusiza, yebo ngiyakuqinisa, futhi ngiyakubamba ngesandla sokunene sokulunga kwami. Mbukena namhla ekuseni lengifuna ukukusho kuwe ukuthi ungesabi noma ngabe ubhekana nani, ungesabi, uNkulunkulu unawe, unawe kuleso simo lokuso. Namhla ke ekuseni kulisonto mbukela ngithathe nalithuba ngikuvusele, ngiphinde kwamukele ehlelweni lakho lelihamba embili iGospel Impact. Lolu ke lihlelo lapho khona sibita ligama lelingetulu kuna onke amagama, sibita ligama la Jesu. Ingani siyaconza ukuthi nasilibita leligama timo tiyaguca, nasilibita leligama kugula kuyaphela ngoba leligama linemandla. Ehlelweni ke namhla mbukeli sinemfundisi Shiba we Shiba and the Travelers. Utabe ke yasichazela kabanti ngejourney yakhe kuyo i-music industry, ukuthi ke wacala kanjani nokuthi inyalo utilungiselela ukukhipha nini iproject yakhe. Siphinde ke sathola lithuba nekuhlala phansi naye Pastor Sibu Mthethwa lo bekalisecembini le Redemption Mass Choir. Nyalo ke so release i-single yakhe mbukeli lethi Sivuselele. Mbukeli, ngiyethemba ukuthi utawubuseka kakhulu usabuka naye ingoma lesitawuvula ngalo hlelo, ingoma yakhe Ixola Imncwango lethi Healing Power. Busiseka mbukeli. Mbukeli, kuphuma ingoma yakhe Ixola Imncwango lethi Healing Power. Kunekuphila egameni lika Jesu mbukeli, noma ngabe ukusiphi isimo, nawubita ligama la Jesu kuphila kungokwakho. Ngishito ke phambilini mbukeli ukuthi sina Shiba and the Travelers ehlelweni. Uhleti eceleni kwami ke labanye ke batamkhumbula ngengoma lebesithanza kakhulu lethi Sajika Sajika Ekufeni. Utasichazela kabani ke mbukeli ukuthi nyalo usebenta kuyiphi iproject nekuthi bekasola kuphi all along. Babe, siyabonga kakhulu for honoring our invite ehlelweni iGospel Impact. Ngicela uvusele ababukeli emakhaya. Thathewethu, ngiyabonga kakhulu sisimbali kuthola leli thuba namhlanje kulomsakazo lomkhulu kangaka eSwatini TV kuba khona. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba. Angibavusele babukele emakhaya. Sanibonani, umfundisi Shiba lokucula kuShiba and Travelers. Amen. Njengoba sowushito umfundisi, mina nje ngicela kucala kulokuthi leni lelicembu na decide ukuthi ndalibita iShiba and the Travelers. Sichaze nje kabanti. Leni Shiba and the Travelers? Shiba and Travelers, njengoba ngishito ngathi ngumfundisi. Lento ngiyithola ingumbono ivela kuNkulunkulu, leli gama ngaliniketwa nguye. Ngilithatha njani, ngilivela lapha livela khona? NguMatthew chapter number 28 verse 18. "Go ye therefore, make disciples of all nations." Phumani nihambe nishumayele umhlaba nente abantu babe bafundisi bami. So I'm a traveler of the gospel. Ngishumayela livangeli. Ubuya lapho Shiba and Travelers. Njengoba bengichazile ke, ngichazela ababukeli emakhaya, ngikhuluma ngabo Sajika Sajika Ekufeni. Tingoma noma utibhala babe, betibhala nguwe noma ukuthi udibhala kanjani? Ngiyabonga kuthola leli thuba. Tingoma tibhalwa ngishiba. Mfundisi Shiba ngishidwa ngathi ubitwe uNkulunkulu, lokusho ukuthi esikhatsini lesiningi uyalalela ndawo nje, ngisitwa kulalela kakhulu uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthi nangidawu release leyo ngoma leyo. Njoba ngisho ngithi Shiba and Travelers ubitwe kushumayela. Le ngoma leyo nje ishumayela nje ngesiphambano kuloku lesentelwa kona eCalvary, njengoba siya kuma Easters nje, kuthi wafa wavuka ngetiphambeko tethu, watsatshulwa inyama yakhe kuze ahlenge mine nawe. So ke le ngoma ibiya lapho, indzaba yesiphambano kahle kahle. Lo Sajika Sajika sebantu sebayidumise kanjalo Sajika Ekufeni, kodwa kahle kahle indzaba yesiphambano, sajika ekufeni ngayo indzaba yesiphambano. Yes. Now compose letingoma babe, ngoma phela isajika namhlanje sisayilalela, sisayihlabelela. Isenemandla namuhla. Isasibusisa kakhulu. Isasenemandla. Nawubhala letingoma noma ucomposer, ucomposer wati ukuthi ngiyati ukuthi lena itawuhlala nebalaleli isikhathi lesithi. Sisitwa ukuthi dzadzewethu la, njengoba ngishito ngathi thine tingceku awufanani nje at times ne artist nje le lebane ukuthi ngibhala ingoma ngiyacabanga ngendani, kuba ngumlayeto lovela kuNkulunkulu le vele uba showcase into levela kuNkulunkulu make it's always new. His blessings are always new, day in and day out, tinsha imihla nemalanga. So la kakukhuluma konyalo uNkulunkulu nakathi kukhiphe kusasa, usuke wathi ukuthi lento le itawufika ithinze abantu. So nje isecret kuba ngileyo lokho ukuthi sisuke sathi nakanje uNkulunkulu sokuthide, ngisuke ngathi le ngiyakukhuluma le angikhulumi kwami, ngikhuluma kwaNkulunkulu, so ngiyathi ukuthi ayishaya inhliziyo. Ukhuluma ngebungceku mfundisi, angibudeke ukuthi ngikuphi lokuqala. Shiba the gospel minister noma umfundisi Shiba? Sovele uyishayile make lapha ngishiba the gospel minister, then ke lokucula kulandzela ngasemuva, ngoba vele ngingena la emculweni ngingumfundisi, vele ngibitwe nguNkulunkulu. Okwaqala lo mfundisi. Yes, lokhu nje seyinduku lengibhula ngayo ematolo nangihamba, kodwa la ngibitwe kushumayela. Nangabe utawabe nje sitawuniketa ababukeli ingoma singakangeni lapho, ngumuphi umhlabeleli lothi nawe umbuka kadzeni usakhula noma mhlawumbe usaqala kule industry uthi, "Hayi, ngalelinye ilanga nami ngidawufika la"? Ngikhule kakhulu ngaSwagadi, mkhulu lomdzala, nguye lokhulise mine, Jimmy Swaggart. Angimati, angizange sengihlangane naye, but nje lento yakhe yayingithatha noma ngabe ngikuphi la ngikhona khona. Kwangenta ke ngakhula ngaba nalokuthi yathi ngiyafisa kusasa ukuthi nayo into lela kulobabe lo nami nangihamba ngihambe ngifike khona. So he has been inspiring me till today, usengumuntu lo inspiration impilo yami kakhulu. Ingoma yakhe lo ithandzako mhlawumbe lesingayikhetha silalele bona babukele emakhaya? Kunana ingoma lethi "Mercy Rewrote My Life". Amen. Umsa wakhe nguwo lowangibuyisa kuze ngiphile. Ingoma lengiyithandzako yakhe kakhulu leyo, kuthi ngilala ngikhona khona, iyabiyela kule ndzaba esiphambano, kuthi ngilapha nje kungumusa waKristu. WaNkulunkulu. Amen. Amen. Mbukele ekhaya, sitawuthola ingoma yakhe babe Jimmy Swaggart lethi "Mercy Rewrote My Life". Ithokodele mbukele. For years I traveled a road all wrong. My heart had lost its joy and its song. Then grace placed me right where I belong. When mercy rewrote my life, mercy rewrote my life. Mercy rewrote my I could have fallen, my soul cast way down, but mercy rewrote my life. Ngiyethemba mbukeli ukuthi ubusiseke kakhulu ngale ngoma lethi "Mercy Rewrote My Life", ikhethwe nguye ke babe Shiba. Njengoba uchaza babe ukuthi le ngoma ikhuluma ngemusa waNkulunkulu. Make njoba ngishito ukuthi nakacala Shiba uduma ngendzaba yesiphambano, le vele ikhuluma ngemusa lesiwendelwe nguNkulunkulu, John 3:16, ngokuba uNkulunkulu walithanda live kangaka waze wanikela ngendvodzana yakhe ukuthi loyo lokholwa nguye angafi, angasabhubhi, kodwa abe nekuphila lokuphakadze. That is grace, that is mercy. uNkulunkulu usendele umsa. Siya kuma Easters nje nyalo, uNkulunkulu usendele umsa kukhumbula kufa nekuvuka kwenkosi leyasilamulela, yasikhulula emandleni ebumnyama. Sibuyela nje kancane emuva babe, nawakha leli qembu ngalo 2001. Nangaphosisi 2001. Yes. Ubathatha njani labantu lohlabela nabo, niyama auditions noma ubabona etinkonzweni noma ubabona emkhwayeni? Ukhetha njani ukuthi okay, leli ngileli cembu lengitawusebenza nalo leli? Ngiphuma dzadzewethu esikolweni, ngibe nenhlanhla nangisafunza, ngifunze kaShile, la ngicedzele khona kufunza eShile High School. So lapho ngaba senhlanhleni yokuthi ngibe one of ema leaders. Kwakusese SSCF ngaleso sikhathi, le lama unions okhanza ukuthi atikhonti uNkulunkulu noma labakhonti Kristu esikolweni. So I was one of the leaders lapho. Kulala khona lento uNkulunkulu ayishicilela enhlitiyweni yami kakhulu. Sekuba khona bazalwane lesibanabo la esikolweni, lesathi nasiphuma, siphuma vele siphuma nabo, kanti uNkulunkulu sowubeke lento la ngekhathi enhlitiyweni yami. Sengibiyela kubo njengebantu abami lese bengibathi ukuthi no, labantu laba ngiyabathi, impilo yabo ngiyayati, and ngicabanga ukuthi nasingayibamba lento nje, nalokuthi bantu naso usebenza nabo sikhathi bayakwati, so yabathi kusebenza kweni kuba lula. So kwaba kanjalo, kwaba abantu labayithakaselako lento, sahlangana, awu, lavele lasha kanjalo live. Babe, nyalo sesiku 2022. Nawubuka i-music, i-gospel industry seyikhulile, kunema artists lama nekurekhoda nyalo sekulula, kusafani njengakucala. Nyalo nje ngelicingo uyalisebenzisa urekhode, kanti kadzeni bo ufanele ukuthi ubhukhe e-studio. Lesinye isikhathi kube madima lokuthola le chance engene e-studio. Kuyadura futhi. Nawubuka nyalo ime kanjani? Singabonga kakhulu kulabo labenta bo science kungena ku technology, isi improvise like isi improvile kakhulu, but nje noma siya embili kunanakwe ukuthi noma sithi siyathuthuka, esikhathini esiningi kuthuthuka kuba kuhle, kuba kubi, because nithi kulamanye isikhathi nakho niyathuthuka, nithi niyembili, ukhanze sekhona into letisalako lemuva leti essential noma tinto letimcoka empilweni yemuntu. Ngifike ngathola ukuthi umculo, yebo, uimprovile wona, sesirekhoda nje laphana, kodwa le ngcikithi kakhulu la gospel, le ngcikithi naletinto lebe sihamba nato itolo, ukhanza ukuthi sekufana nemlilo wemaphepha lo uvutha namhlanje, selishona ilanga sowuphelile. So singasho ukuthi kube kuhle kona kakhulu, but nje ngikhanze ukuthi kukhona tinto letinye letisalelako ngasemva ezisihamba letimcoka empilweni tethu. Usasho njalo babe, khona lo mnyelo ufuna kuhlabela mhlambe lo sekhaya. Imcoka kangakanani impilo yokuthi mo soku a gospel minister noma a gospel artist, ukuthi ulungise impilo yakho naNkulunkulu first before udecide lokuthatha lenzima ukuhlabela gospel? Lokuhamba kwalo hambo lolu hambo lokukholwa, liBhayibheli lithi ngaphandle kwekukholwa kude kumthokodisa uNkulunkulu. So ke lolu hambo lolu ngathi ndakubekisela kanjani sasotho, but ndakubeka ngokuthi ake ngikubeke nje ngesilumbi, kunanako lokuthiwa i-religion, inkolo, sekukhona lokuthiwa i-relationship, of which ngilolo sikhuluma ngawo buKristu. So ke lana uhamba la kakhulu kakhulu, akusuphusheka kakhulu le religion, but le relationship yakho naNkulunkulu imcoka kakhulu. I relationship ke, it's all about impilo. Kufuna lapho ube ngumuntu losinamathelene naNkulunkulu, so that yonke lento nawe uyikhipha la emlonyeni, kungabi ngemagama laphela emlonyeni. Ngitawuthatha nje kafushane ngithi indzaba yegospel i-issue yenhlitiyo. Kufuna lo muntu inhlitiyo yakhe ibe inamathelene naNkulunkulu, so that now release i-project noma ucula, kungabi kuphelela nje emoyeni, kodwa kuba ukuthi sishaya inhlitiyo. LiBhayibheli lami lithi konke labekade akukhuluma kufakazelwa nguNicodemus nakayobethelwa Jesu. Kuthiwa siyakhuluma kona sikhuluma, but kwethu kuphelela engqondweni, kodwa kwalokho kuphelela enhlitiyweni. I-secret yegospel kuphelela enhlitiyweni, nekuguqula bantu. Usasho njalo babe, singakayi engomeni, nangabuta nje, ngoba lamanye ama artists la khona aye eve ngazuthi yathi ngifuna kuhlabela emashowini kuphela, mina ngifuna ukuhlabela esicukwini esincane noma ngifuna ukuhlabela esontweni, ngoba eshowini maningi lama fans. Kumcoka kangakanani for them to take it serious nangaba bidwe enkonzweni? Ubuya ngiyacala nje ngikuphendule ngembuto kwekuthi uqula i-gospel phela inetimbanze tayo la isuka khona. Awuchamuki nje etulu ukuthi sowuyacula wena, sowucula igospel. Asisho ukuthi siyabancabela kwenda lokho, but lento kahle kahle uNkulunkulu wayenda ngalendlela ukuthi kufuna lokuthi vele sicale lapha ngiko sikhulume ngempilo. Le mpilo kawuyitholi noma kuphi la emashowini, noma eshowini usuke sowuyo showcase noma sowuyondela ukuthi abantu bakubuke, bayibone into yakho njani, but kahle kahle iba le secret lento la khona ukhanza kokuthi niba naNkulunkulu nibe noyi2. Msubabalekela ke laba labakubita etinkonzweni, alabakubita laba, ngoba ngilapho lento la ifika isebenze khona kakhulu. Amen. Amen. Mbukeli. Solo ubukele ne-Gospel Impact. Usho njalo umfundisi Shiba uthi budlelwane naNkulunkulu ngiko lokumcoka kakhulu. The relationship with God is the most important thing. Nyalo ke sitawuthola i-live performance yakhe babe Shiba ngengoma lemnandzi kakhulu lethi "Sajika Sajika Ekufeni". Ngiyati ukuthi tayitfokotela, nalo ngayati ema 2000 atayitfokotela le ngoma. Ibusiseka mbukeli. Sasimile. Mbukeli, siphuma engomeni lemnandzi kakhulu lethi "Sajika Sajike Kufeni", ihlatshelwa nguYoshiba and the Travelers. No babe, ngicela nje kubuta ukuthi le energy lesayibona nga 2001 nanamuhla 2022. 20 years ago. 20 years ago, solo sihamba ngale same level. Upreparation njani, ulungiselela njani nangabe uyoperform? Uyoperforma, ngingumuntu esikhatsini lesinengi wentsaba. Amen. Ngiyayithanda kakhulu intsaba. Ngidawubekisa nje ngokuthi ngingumuntu lokukhwela tintsaba esikhatsini so I'm fit. Now ukhuluma energy nje, I'm fit kakhulu kakhulu ke, not kuba fit nje physically kuphela but nje even spiritually. So kuyangisita kakhulu lokuba sentsabeni, ngithandaze nangabe ngitawuhamba ngiyoperforma, ngibute nakuNkulunkulu, nalokwati nje le audience loya kuyo ukuthi inani, ifuna ini, idzinga ini, because kuba ngiloko na uya kubantu, akusiko kithi kuperforma nje ukuthi siyajabulisa kuphela. So ujabulile, asikhumbule lokho ukuthi impilo yakho naNkulunkulu imephi. So sisuke sita sinaloko, le energy ke loyibona yenteka lapha, sisuke sifaka, sizama lokushicilela leso lo muntu ayibone le ukuthi i-seriousness yalento, akeve lento kube sinemjovo, ngathi yamjova. Kuliqiniso baba. Usakhuluma ngempilo, njengoba sikhuluma uemphasize indzaba yempilo. Eyi. Kumcoka kangakanani as a worshipper ngokuthi impilo yakho ibe Ha. straight with God? Wathinsa nje as a worshipper, walithinza leli gama lelo. Kunaloko ukuthi esikhathini lesiningi siye sicabanga ukuthi kuworship uNkulunkulu lothi sime sicule ingoma leti slow and inga ezithi ngathi ngiloko iworship. Being a worshipper kuyimpilo yemuntu in the secret. Amen. Angubeke kanjalo. Lolo sokusuka usibona silapha esontweni, sesidumisa, senta konke, sekwenteka tinto lo le mpilo yakho in the secret. So ke la kumcoka lokho ukuthi le ku secret place yakho uhlangane, ube nesikhathi la ntawa khona naNkulunkulu noyi2, nanoyi2 ke naNkulunkulu kuba khona tinto uNkulunkulu awubi right sonke isikhathi. uNkulunkulu uyathi ukuthi siyona imihla nemalanga phambi kwaNkulunkulu, ngilapha nje tiningi kakhulu phambeko lengiba nalo. So le kuNkulunkulu ufike uNkulunkulu achophe tonke lento ngoba noyi2, asuse tonke lento etingalungi, kukwente lokho ukuthi uthi na uyale kulabantu ube uclean physically and spiritually. Naso uyake lapha ke na ubamba le microphone, wenta into etendako, lento icela ikuthinza wena, ungikhona iyothinza labanye lapha phasi. Amen. Isebenta kanjalo lento lena, being a worshipper, uworshipper le in the secret. Naso utala lapha sesiyaperforma, le sesikwenda lapha sekujikijela phansi nekukhomba abantu ukuthi uNkulunkulu wenta nako nakakwendako. Amen. Yes. Nangabuta nje ukuthi inyalo kukhona iproject losebenza kuyo baba? There's a project lesiyilungisako nyalo sisimbali, kunemsebenzi lesitawukhipha masinyane nje, i-CD lenje yashiba. Lo wadishiba loya "Sajika Ekufeni" nalo wanyalo uyas-accommodate sonke mos, noma nyalo sitobona Shiba lo musha? Wonke umuntu lokhona la, lokungijabulisa kakhulu zizimbali, lo wathi indlu yashiba, ngisho salukati, ngisho lo semkhathini, ngisho lomncane, nakukhala ingoma yasiba uyasukuma eme ngetinyawo. But lesingakusho nyalo kwekuthi kusisitile kakhulu kuto tonke tinto mhlambe lesihambe sidibana nato endleleni, kwasifundisa tinto letiningi. Ngicabanga ukuthi kule CD letawuphuma utawuva umlaleli nana yena akalalela ekhaya noma asayithengile i-CD, abe nayo kuva ukuthi there is a change le khona la, but le change le khona ayikashintshi Shiba, mane ide kwekuthi itawufike ibe nengucuko, nawubuka Shiba utambona ukuthi kukhona lapha beyakhona. Sikhuluma ngekubuya emuva nje, njengoba sesitawugocota nje, lo munye mhlawumbe ucala namuhla kuhlabela, uva ngazuthi awu, ungicalile akangisebenteli. Wena ucale 2001, yano sik 2022. Ngiyethemba ukuthi kukhona ama challenges lo loyo wahlangabetana nabo, noma mhlambe wafika lapho khona uthi sengiyayekela nyalo, kepha kukhona lokwakubamba ukuthi uchubeke. Challenges sisimbali akudla kwethu. Ngike ngathi nangishumayela kulelinye lemabandla la bengibidwe khona, uNkulunkulu wayibeka lento enhlitiyweni yami ukuthi lihlane is part of us. Lihlane ngeke ulikhiphe kuIsrael. True. Before bayongena eveni lesethembiso, bathatha uNkulunkulu babhekise etulo eSinayi. So ke kumcoka lokho ukuthi wathi ukuthi kulolu hambo lwethu akukakafihlwa lokho ukuthi trials and tribulations will be there, utaba nema upcomings latawuba khona. But ke la kulolwa noma kuqolwa liphupho, bamba leliphupho lakho wena lona lento. Lesikhuluma ngayo la, uchubekele phambili, unganaki konke nakulokwenteka la emaceleni, nako konke kujivazeka. Bayakhuluma abantu emhlabeni, bakhuluma lesinye isikhathi lokutakwenta ukuthi ngathi ngawulahla phasi, uyayekela lento, but lokutakusita, focusa, wathi lo lokubitile nalento lo yendako, naloko ukuthi ngesikhathini lesiningi yenda lento lo ivale ngekhathi kuyo, ngoba lo lokwentekalako la sisuke sifuna ukuthola sisimbali ukuthi ngibani, ngoba sisimbali is unique, akekho lofana naye futhi angeke azabe khona emhlabeni. Nasekuhambe yena kude lesiyophinze sisale naye. So nje singathi bamba lento yakho naleli phupho lakho, kukhona uNkulunkulu afuna ukukusebenzisa khona to change lives. Qinisela noma kunzima. Amen. Siyabonga kakhulu, baba. Sibonga kakhulu for coming to the show. Si Gospel Impact sibonga kakhulu. Sifisa ngathi uNkulunkulu angachubeka benawe, sibone nomsebenzi leminye lemnene lesatha chamuka. Ngiyadithoba kakhulu, akube ngonje kuvalelisa, nkosi yami, kubabukeli nasemakhaya sasewethu, ngivalelise nakuwena sestudio lesihle kangaka kungi-accommodate namhlanje. Ngisho ukuthi shiba lo mshawuta uphuma masinyane and ababheke balindzele lokukhulu kakhulu, basithandazele kakhulu kakhulu, sincoba ngemthandazo. Amen. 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 Mbukeli, usho njalo umfundisi Shiba, uthi qinisela, trials and tribulations atoba khona, kepha kusho ukuthi you must give up. Lokufanele ukwente wena ukuthi uhlale kuNkulunkulu, uhlale emthandazweni, uNkulunkulu takuphumelelisa ekugcineni. Mbukeli, asithokodele naye live performance yakhe babe Shiba. Hey babiseni bonke bazobona, babiseni bonke bazobona uSomandla, Somandla uphilisa manje, Somandla wenza. Nangabe usathanda kuvulela mbukeli, lolu ihlelo lakho i-Gospel Impact. Libito lami-ke nginguMbali wakaSemelane, uMnguni Bembe Ndlebe Zemchewane. Lolu-ke lihlelo mbukeli lapho khona sibita lona ligama lelingetuna onke amagama, sibita ligama laJesu. Celeni kwami-ke ngina-Pastor Sibu Mthethwa. Pastor Sibu started singing at a very early age, wabese-ke so uba nelicembu i-Redemption Story. Tasichazela kabanti-ke mbukeli lena-ke ngelihambo lwakhe nokuthi aze abe lapho khona a-releasa i-single yakhe, uhambe kutiphi indlela, challenges that he faced. Pastor Sibu, thank you so much, siyabonga kuba nathi ehlelweni i-Gospel Impact. Siyabonga, siyabonga ukuba nathi. Thank you for having us. Cela uvusele babukele emakhaya. Siyanivusela nonke babukele emakhaya, lesibati kona lesingabati, lesikhonta nabo lesingakhoni nabo, sithi nje philani ngaJesu lapho ekhaya. Amen. Ngisachaza indzaba ya Pastor Sibu. Pastor Sibu is a gospel artist now. Nangithola umuvu lo kanjalo ngibe sengiyabuta ukuthi ngikuphi lokafika kuqala. A calling liyafika kuqala, is the calling of ministering ngekuhlabela noma ekushumayela? Kimi kwacala lena yekushumayela, is nangiphenduka ngisinziswa 2011, kwaba nale sense of urgency yokuthi ngathi ngahamba ngitshela abantu ngaJesu. And esontweni ke, as you know, ngeke uphenduke bese namhla ugibele e-stage, but lokwafika kucala ngilokufakazela labanye vele ngaJesu, le passion yokuthi abantu ngathi bangasinziswa, bathi Jesu basesemakhaya, emisebenzini, basenda lokwana lokwa. So ke vele kwacala lokhu kushumayela kucala. It's just that it was an early age, and then as time went on ngabe sengijoyina ke i-praise team ku-local church, evangelical church le la bengikhona khona ngaleso sikhathi. So u-praise team, sesifika njani ku-redemption? Is it because bososo developa lelithando lekuhlabela? Redemption is a funny story actually, ngoba njengoba ngisho solo ngikhonda esontweni ebandleni nge-praise team, sikhonda kanye nabathandekayo evangelical church Manjingeni that particular time. But I came back to Mbabane again, and nangifika ke ngilohlala eMbabane, ngiyakhonda solo ngu-praise team eMpolonjeni Evangelical Church, ngijanje le praise team. Then my mom tells me, "Hey, kunema auditions, don't you want to go?" Ngicabanga ukuthi choir ke mina, choral. I'm like, "No, I wouldn't." No, it's like it's a gospel group, and I'm like, "Okay, I'm going to go." And then luckily, by God's grace, we were part of those people that qualified ukuze sijoyine icembu layo i-Redemption Story. Usa part of a Redemption Story, that was 20 16. 2016. Yini lo wayifunza lo uyisebenzisa kwenyalo njengoba so release your single? A lot, man. A lot. I-confidence noma siciniseko kulokhu lokubhalile ngakufunza khona, because they did wonderful songs, the people that were writing around there. Ngafunza lokunengi kubo, and as well as that I should naso uthole lithuba lekuvela noma ube exposed, ubese awusasabi ngalezi zinga lokuthi usaba ngalo kube bungadi lutho. So ngafunza lokunengi kakhulu about different kinds of sounds and music. So konke lokho kuyakolekana, konke lama particles lawa letinshwayintshwana takha Pastor Sibuko ukuthi abe ngiloku la ngikokona namuhla going forward, mostly in song composition and confidence in lokhu lokubhalile kukuhlabela. Pastor Sibu, nangabuta nje ukuthi ngibani i-artist that you look up to noma lekumotivate-ako in the industry? Ngidawuthi vele kuyashiyana ukuthi ubuta kuyiphi sifiye, but angisho ukuthi la khaya ngisemncane nje, ngisekubo form 4, sivele sengikholwa, sengingumntwana kaNkuluNkulu, ngisherisha live laNkuluNkulu, sengu praise team. Nakakhipha i-album yakhe ecala Pastor bakhe, it blew my mind. I listened to every song of it. It inspired me, and then it's not like bengicala inspired. I've been a fan yabakaMbatha, Ntokozo Mbambo, banaNgcubeko Mbatha, kusukela basesekujwas cala nje. Inspiration yami ngayibona kuye Ncubeko Mbatha. And then lakhaya ke kwabe sekuba ngumfundisi bakhe, kwabe seke awu overseas ke awungabala ngagcini. Ingoma ke lo ngayikhetha ku any of your favorite artists lesinganiketa bona babukela emakhaya, ngabe ngiphi? Ngathokoza ukuthi sidlale yena buso nobuso bakhe, umfundisi bakhe. Buso Yes, nobuso. Sivele sibe lakhaya nje. Amen. Mbukeli, sitawuthola ke ingoma yakhe mfundisi bakhe Dlamini lethi Buso Nebuso Nenkosi. Ithokodele. Face to face with the King of Kings. There's a difference in my life. Face to face with the Lord of Lords. There's a difference in my life. Face to face with the Lord. In the beauty of your holiness. You remember the song? Face to face with the King of Kings. I'm trying to take you back. My life will never be face to face. In the beauty of your holiness. Face to face with the Lord. My life will never be the same again. Face to face. In the beauty of your holiness. Face to face with the King of Kings. I just wanna be in His presence. My life will never be the same again. This is what happens. I'm changing. Yeah. I'm changing, I'll never be the same again. I'm changing in His presence. All I need is His presence. I'm changing, I'm changing. I can Face to face with the Lord. In the face to face. You're never gonna be the same. Face to face. Ngethembe mbukeli ukuthi ubuseke kakhulu usabukela nengoma ya pastor bakhe lethi buso nebuso, face to face with my God. Pastor Sibu, usikhuluma ngesongo yakho sivuselele. Uyadibhalela tingoma takho noma khona lokusitako in arranging your songs? Tingoma tami ngiyatibhalela njengoba ngingumuntu lo fundzile iBhayibheli, I'm a theologian. Ayikutichayisa ke noko. Ngiyalithanda nje live laNkulunkulu. Before even I went to Bible college, I get so much inspiration, ngikhutsateka kakhulu ngisafundza live laNkulunkulu. Ngibe like, oh, this and this sound kuhlangane. So ngiyatibhalela most of the time and ngithanda ukuthi kudlaleke ngale ndlela ngikucabanga ngayo. Yes, kukanjalo. Nawubhala le tingoma usuke kuyiphi frame of mind noma usuke ufuna ku-impacta ini to the person listening? I believe, ngikholwa ukuthi so konke lesikwenda kukhonda uNkulunkulu. Amen. Yeah, ufakaza ukhonda uNkulunkulu, nawunikela ukhonda uNkulunkulu. Though vele sisitana sodwa, but the main audience is God. Lo hleli phasi nje lobukela naNkulunkulu. So mine ke ngale live laNkulunkulu kuyangithokodisa lokho ukuthi if I read the word of God, lithi live laNkulunkulu, David was a skilled composer and a player of flutes and harps and everything. Kuyangikhuthaza kakhulu ngoba nami in my time I can go to God's presence and stick with God and come out with unique sounds and different sounds relevant for my time and for the people, because you can't be relevant for all the generations, so relevant for my time. So kuba ngiloko lokho ukuthi ngihlale ebukhoneni baNkulunkulu, ngive lo msindo lothide nangifundza leli vesi lihlale emoyeni wami isikhathi lesithe, bese ke ngiyafisa ukuthi ngikwengcisele kuNkulunkulu ezise kubuyisela kuye, ngoba khona uNkulunkulu kubuyisela lokhu lakunikete kona. So sinakubuyela kuye ke bese Kubusiseka abazalwane, ngoba sonke isiphiwo lesinaso sekukhonta uNkulunkulu nalabanye. So nami isifiso sami ke ngileso, angidibhaleli mina, nami nje Nkosi yami ngilithulusi nangibhalile ngaleso sikhathi. Singakatholi ingoma, nangakuta nje ukuthi, Pastor Sbu, what is worship kuwe personally? Empilweni yami indumiso ngicabanga ukuthi kukhonta uNkulunkulu akhona kuko konke lokwendako. Ngiyangicabanga ukuthi i-worship ngesikhathi sengibhekise amagama lathide uNkulunkulu nje ngakho konke lengikuko lengikwendako, ngisesikolweni, ngisekhaya, ngiphile impilo letawu invite yena ukuthi abe nami every time, kuba ku fellowship naku relation, kuba nebudlelwane nekudlelana naNkulunkulu kuko konke lokwendako, ikakhulu na ukwentela yena noma ukwentela kukhonta labanye. So because worship, it's about you are uyakhonta. Yes. Yeah, thank you so much. As ndoniketa ke babukeli i-live performance, mbukeli, solo sikhuluma na Pastor Sbu, naye solo ugcizelela indzaba yebudlelwane, the relationship with God. It is very important. Nyalo ke sitawuthola i-live performance yakhe Pastor Sbu ngengoma lemnanzi lethi "Sivuselele". Busiseka, mbukeli. Jesus. Jesus. So says, Silambele wena, somele wena, Simakadze, siyakunxusa. Silambele wena, somele wena, Simakadze, siyakunxusa. Oh, silambele wena, somele wena, Simakadze, siyakunxusa. Last time, silambele wena. Oh, silambele wena babe Simakadze, somele wena ke Nkosi Simakadze, siyakunxusa. And it goes on to say, oh, sivuselele Nkosi, siyacela. Oh, sivuselele. It's a cry from our hearts. Oh, sivuselele Nkosi, siyacela. Oh, sivuselele. Let's cry for the last time. Oh, sivuselele Nkosi, siyacela. Oh, sivuselele. Silambele wena ke. Oh, silambele wena babe. Oh, somele wena Simakadze, siyakunxusa. Join me at all in this prayer. Say, oh, silambele wena babe, yebo, somele wena Nkosi Jesu Simakadze, yeah, siyakunxusa. Let's go, sivuselele. Say, oh, sivuselele Nkosi, siyacela. Oh, sivuselele. It's a prayer from our hearts, oh Lord. Oh, sivuselele Nkosi, siyacela. Oh, sivuselele. We're tired of going to church without you, Lord. Say, oh. Trumpets, Nkosi siyacela, oh, sivuselele. We are tired of singing without you, Lord. Say, oh, sivuselele. We pour ourselves on Lord. Oh, sivuselele. Oh, through your word, oh God, through your spirit, Lord. Please revive us, oh Lord. We cry to you. Sivuselele. Mbukeli, siphuma kuyo ingoma, a single from Pastor Sbu Mthethwa lethi "Sivuselele". Na ubhala lengoma, mfundisi, bowufuna ukuthini kithi? Nangibhala le ngoma bengisesigabeni, ngikhumbula kahle, it was 2017, bengisesigabeni sekokuthi asingayi-postpone imvuselelo ngathi into lenye leyawukufike, kodwa kuba nebudlelwane naNkulunkulu nyalo, ngoba libandla uNkulunkulu angalanza noma nini, irregardless ukuthi ama miracles wabonile in your life noma you didn't see them. So the biggest miracle now we are going to value ngulokuthi sibe nebudlelwane naNkulunkulu from inside out, not the outside righteousness that I look cool, I'm on suits, le ukuthi wena enhlitweni yakho, emoyeni wakho, unabo ubudlelwane naNkulunkulu and kukunika i-peace usashayela imoto, kukunika i-peace usapheka. Wena always nje line lakho naNkulunkulu uhlale livuselelekile, utilethe wena uNkulunkulu. That is the message that I got when I was writing that song. Are you working on a full project, mfundisi? Sisathandaza and asifisi ukwenta lutho ngaphandle kwakhe uNkulunkulu, sisitifucele tsine. Kepha ke vele ngiya embili, ngiyabona, I do vision myself recording all the songs that I've written. I love them so much, they bless me so much, and I believe ukuthi uNkulunkulu tasiphe amathuba vele sitende esikhatsini lesithide, phinde siqhubeke futhi njalo sibuyele egumbini lethu lekuba full time in pastoral ministry. Naso wenda the full project, ngiyiphi artist lofisa kusebenzisana nayo, noma ema artist, i-artist noma ema artist? So it's going to be so very obvious. Nginasimiso Simelane, a good friend of mine, a God-fearing man, and locally solo ngisabala, there's Wisdom YZ, and there are quite a lot, man, but then not in a way ukuthi ngifuna bangene kule project lena. It's are people nje from afar that I see that God can I can work with. Some others I can count, but you don't even know. See, that's the thing. That's the thing, yes, because they are not out there as of yet, but there's a lot of people God has put in my heart. Sesivala nje, lomunye mhlambe naye uba like, nami yadi ngiyafisa kusebenza nabani, ngiyafisa. How do you choose a collaboration, nalokuthi how important is it make sure ukuthi you do the right thing uma ukhetha umuntu lo osebenzisana naye? Angabi la kulenzima yekuba ku ministry yekukhipha ingoma for a long time, but I believe in same values, ukuthi na utowenda lutho nebantu kufuna uNkulunkulu akunikete ukuthula ngekhathi, number 1. Number 2, kucomplementane lokule wenda. You don't just pull people because they're crowd pullers. I mean, you pull people in what you are doing because God confirmed and what is in them is relevant with what you have. Lokusho ukuthi namlaleli ke nangabe lokhu lokuwe kudlelana naloku lokukuko wena, letinto setiyahlangana ke setikhipha intfo lenhle, and loko kimi ngiva ngathi kumcoka kakhulu, ngoba utawuletha abantu kanti banetinjongo tekufuna kucama, tinjongo tekufuna lokhu naloku, kanti lana wena mhlambeni le njongo noma le vision lonayo at heart ihluke kakhulu. So kumcoka kuthandazela nekukhetha, kucaphiyeka ukuthi bobani lengingafisa kusebenza hayi ngoba babangani bakho bakuhlephulele emafethi, but mostly ngoba ufuna kukhipha lokhu uNkulunkulu lathi kukhiphe to the world. Thank you so much, Pastor. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi, for coming to the show. Thank you so much for honoring our invite. Siyethemba ukuthi sitaba khona and witness your full project one day. Thank you so much. Siyabonga kakhulu ukuba nathi. Thank you for having us as well. Mbukeli, bokunguye Pastor Sbu naye sologcizelela indzaba ebudlelwane naNkulunkulu, which is very important. Namhla ngathi singakubamba lokho sibabukele emakhaya, because the relationship we have with God is very important. Ngiyo letasita kakhulu sisahamba endleleni. Mbukeli, sitawuthola ke i-live performance yakhe Pastor Sbu. Buziseka. Sijabula enhlizweni. Is a prayer again. Siza Nkosi, mina ngingabandi, ngikhuthale enkonzweni. Sing song, say ukumkhonza imise kumnandi, ngijabula enhlizweni. Ey, siza Nkosi, mina ngingabandi, ngikhuthale enkonzweni. This chorus says, oh hallelujah, hallelujah, yebo wazife lizono zami, hayi ngihlengiwe, hayi igazi lakhe ngihlengiwe ezonweni. Hallelujah again. Hallelujah, hallelujah, yebo wazife lizono zami, ngihlengiwe, hayi gazi lakhe liphelile icala lami. Ukumkhonza again. Ukumkhonza ayisekumnandi, ngijabula enhlizweni. Hey, siza Nkosi, ngingabandi, ngikhuthale moyeni. Ukumkhonza sekumnandi, ngikhuthale enkonzweni. Siza Nkosi, siza Nkosi, mina ngingabandi, ngikhuthale enkonzweni. Hallelujah, say hallelujah, hallelujah, yebo wazifela Jesu izono zami, hayi ngihlengiwe, igazi lakhe liphelile icala lami. Unfortunately mbukeli, we've come to the end of our show. Namuhla mbukeli, ngiyethembe ukuthi ubuthuseke kakhulu sisakudlalela tona tingoma, sisadvumisa, sisabita lona ligama lelingutuna onke emagama, wathola nethuba lekuva kabanti ngema-guest lebesinawo namhla ehlelweni. Ngembukeli, ngenda siciniseko sokuthi wenda njalo uba nathi phindze evikini elandzelako ngaso sona sikhathi lesifanako ehlelweni i-Gospel Impact. Ngingibali wakaSimelane, angikushiyi wedvwa mbukeli, ndakushiya ne-live performance yakhe mfundisi Shiba ngengoma lemnanzi le kakhulu lethi Sukuma. Ngingibali wakaSimelane, umnguni bembe ndebe zemchwane, ngithi usale kahle, uNkulunkulu akubusise. Ubusukuma wena uthabatha into zakho, ubusukuma nakumele uthabatha into zakho, phela ngoba zikhona sifuna ukholo lwakho. Ngithi sukuma, mama, ngithi sukuma, khona silinde wena, sifuna ukholo lwakho wena. Sukuma mama, ngoba wena sikhona, sona silinde wena. Ubuyikhumbula ingekuphathi memo, ubuyikhumbula ingekuphathi memo, hayi babemjivaza, babemdonsa ngamajazi, hayi babemjivaza, babemdonsa ngamajazi, kodwa wamemeza akazange athule ekhaya. Ubuyikhumbula ingekuphathi memo, ubuyikhumbula yena babemjivaza, oh babemdonsa.